So, gue baru aja kedatangan sebuah keyboard dari Fantech. Dan buat kalian yang penasaran dengan keyboardnya dan juga bentuknya kayak gimana, seperti biasa kita bumper dulu. Oke, selamat datang di channel Media bersama gue Le. Dan seperti biasa nih, kita akan ngebahas sebuah gear gaming lagi. Dan yang kita bahas kali ini adalah sebuah keyboard mekanikal dari brand Fantech. Dan yang kita bahas sekarang adalah Fantech Max Pro MK851. Oke, disclaimer di awal-awal, kalau misalnya review akan gue berikan nanti adalah review sesuai dengan pengalaman gue pribadi ketika pakai keyboardnya itu buat main game, ngedit, ataupun segala macem. Dan tambahan lagi nih, gue tau kalau misalnya brand itu disebut dengan Fantech atau fan dari teknologi, kayaknya. Cuma kalau Fantech tuh kayaknya sebutannya kurang, makanya gue sebutnya Fantech. Jadi buat ya kalau ada yang komen-komen Fantech ya, lebih enak aja nyebutnya gitu. Oke, kayaknya udah kepanjangan juga buat intronya, jadi langsung aja kita bahas keyboardnya ini. Awal-awal nih kita bahas dari harganya dulu. Jadi keyboard ini dibanderol dengan harga sekitar 600 ribuan di official store-nya dari Fantech. Dan untuk sebuah mechanical keyboard sebenarnya emang harga tersebut ya kayak standar sih. Gak mahal tapi ya gak murah juga. Dan gue ada satu info menarik lagi nih buat kalian. Kalau emang kalian tertarik dengan keyboardnya tapi lagi kurang uang, kalian tenang aja. Karena sekarang Media dan juga Fantech lagi ada kode voucher buat kalian yang tertarik. Jadi kalian tinggal masukin aja kode voucher yang gue tulisin di bawah. Itu bisa kalian masukin di Tokped, Lazada, Shopee, dan segala macam untuk dapetin diskon 20% minimal pembelajaran 200 ribu dengan maksimal diskon 50 ribu. Jadi tunggu apa lagi? Langsung aja cobain kodenya. Bentuknya sendiri juga gue cukup suka, nggak terlalu neko-neko dengan taman romanis kayaknya itu sedikit banget. Itu di bagian kanan atas berupa wheel serta logo dari Fantech-nya. Keyboardnya sendiri juga ukurannya full size dengan 104 keys. Nah untuk sekarang kayaknya belum ada untuk ukuran TKL ataupun yang 60%-nya. Cuma kayaknya keyboard ini itu emang kayaknya nggak ada embel gaming, jadi mungkin tetap bakalan stay di full size-nya aja. Nah keyboardnya sendiri memiliki lebar sekitar 446 mm, panjang sekitar 136 mm, dan juga tinggi sekitar 36 mm. Untuk wheel di bagian kanan atasnya seperti biasa dia untuk mengatur volume PC kalian. Dan untuk logonya sendiri, selain berfungsi sebagai pemanis, dia juga memiliki fungsi lain, yaitu sebagai tombol mute. Nah di sini jujur aja, gue cukup apresiasi untuk tombol mute ini karena ketika lagi ngedit video ataupun lagi nge-YouTube itu berguna banget. Untuk indikator caps lock dan segala macem itu berada di tempat samping logonya. Tapi menurut gue indikator sendiri masih agak kurang karena ketika dia mati itu masih kayak ada siluet warna merah, jadi indikatornya tuh kayak samar-samar aja ketika lagi mati. Di sini juga gue agak risih sama logo Fantech yang ada di bagian spasinya. Bukan masalah ada logo Fantech-nya, tapi penempatannya menurut gue nanggung banget. Kenapa nggak kayak di tengah gitu? Soalnya kalau di kanan itu kayak jadi agak risih aja ngelihatnya. Nah kalau misalnya ngebahas keyboardnya lagi, bentuk ergonomics dari keyboardnya itu menurut gue juga udah cukup oke. Jadi dia agak naik dan dari tombol spasinya itu agak condong ke atas. Untuk kenyamanan dan juga kemudahan ketika lagi ngetik dan untuk pemakaian lama. Build quality-nya sendiri juga cukup kokoh. Untuk di bagian sampingnya dia menggunakan plastik. Tapi untuk finishing di bagian atasnya, itu menurut gue udah cukup sturdy dan juga ketika kalian ketok dan juga tekan, itu berasa kokoh banget. Fitur lain dari keyboardnya juga tersedianya dua USB hub 2.0 yang tersedia langsung di keyboardnya. Ini cukup berguna buat kalian yang pakai laptop ataupun PC yang slot USB-nya itu udah penuh. Dan cukup praktis juga kalau misalkan kalian mencolokin mouse, headphone, dan juga segala macam. Kabelnya sendiri juga udah beredit dan juga cukup kecil menurut gue. Selain itu dia juga punya dua kepala USB. Yang satu untuk keyboard itu sendiri dan yang satu lagi untuk powerin dua USB hub yang tadi. Nah tentunya di keyboardnya ini juga udah punya fitur RGB. Nah tapi gue menemukan beberapa kelebihan dan juga kekurangan untuk RGB-nya itu sendiri. Nah untuk kekurangannya sendiri menurut gue RGB-nya itu ketika kalian lagi pakai malam-malam dan lampu ruangan kalian itu kalian matiin, menurut gue masih terkesan biasa aja. Jadi untuk RGB sendiri dia nggak terlalu pop up, bahkan di mode brightness paling tinggi sekalipun. Kalau menurut gue, hal ini disebabkan oleh pemilihan lampu RGB yang kurang terang atau pemilihan caps plus material yang kurang cocok menurut gue. Tapi untuk kelebihannya sendiri, dia udah pakai sistem on the fly untuk RGB-nya. Jadi kalian bisa atur langsung warna dan juga efek dari RGB-nya langsung pakai keyboard. Yaitu tinggal pencet tombol event plus tombol insert, home, patch up, dan juga semacamnya. Untuk ngatur speednya, kalian tinggal pencet tombol minus dan juga plus. Untuk ngatur brightness-nya, tinggal kalian pencet arrow key atas dan juga bawah.
Dan untuk arrow kiri itu bisa buat ngatur direksi dari arah RGB, dan buat yang kanan itu buat ngatur semua RGB-nya jadi satu warna. Dan kalian tenang aja, jadi di keyboardnya sendiri udah punya onboard memory, jadi untuk settingan RGB kalian itu bakalan ke-save langsung di keyboardnya. Nah, salah satu kelebihan yang gue suka dari RGB-nya adalah udah tersedianya warna putih. Karena gue sendiri secara pribadi emang kadang ketika lagi main game dalam jangka waktu yang lama, sekitar 8 jam ke atas, ketika lampu RGB-nya itu warna-warni justru kadang capek. Tapi baik lagi itu ke preferensi aja sih. Selain itu untuk warna putihnya juga udah cukup oke. Walaupun gak terlalu bersih atau clean banget putihnya, cuma ya udah ada warna putih aja gue udah cukup apresiasi kok. Fitur lain adalah untuk keyboard sendiri, dia udah full waterproof. Jadi buat kalian yang kadang suka teledor, terus keyboardnya ketuparan minum, sop buah, lontong sayur segala macam ya udah gak ada masalah juga. Nah, selain buat kalian yang teledor, hal ini juga cukup membantu kalau misalnya kalian mau bersihin keyboardnya. Jadi cukup gampang dan gak usah takut kalau misalnya konslet ketika lagi kalian bersihin. Selain itu di keyboardnya sendiri juga ada tombol multimedia dan juga gaming mode yang bisa kalian pakai. Seperti biasa untuk tombol sendiri itu Fn plus F1 sampai dengan F9. Itu kayak buat ngebuka browser, kalkulator, musik. Selain itu juga ada untuk back, pause, forward, dan juga stop. Dan ada juga buat buka email dan segala macam. Selain itu untuk gaming mode-nya, kalian tinggal pencet Fn plus 1 sampai dengan 9. Untuk Fn plus 1 itu untuk kayak game League of Legends, Dota ataupun semacamnya. Dan untuk Fn plus 2 itu buat kayak game FPS, kayak Dota ataupun semacamnya. Oke, udah kepanjangan juga, mendingan langsung aja kita bahas performa dari mechanical keyboard ini. Nah, sebenarnya keyboardnya ini dari box ataupun dari bentuknya emang sebenarnya nggak ada kayak embel-embel gaming. Malah justru lebih ke arah kayak keyboard multimedia aja. Dan karena hal tadi, gue akan ngebahas keyboard ini dari dua segi, yaitu sisi dari segi gaming dan juga dari sisi untuk multimedia ataupun produktifnya. Pertama-tama, untuk keyboardnya dia memiliki dua pilihan switch yang bisa kalian pilih, yaitu blue dan juga brown. Selain itu untuk switchnya sendiri, dia juga udah removable kok. Jadi kalau misalkan mau ganti dengan switch yang tipe lain juga bisa. Nah, kalau emang kalian gak mau ganti switchnya, di sini ada hal yang menarik buat gue. Yaitu untuk switchnya sendiri, dia udah dimodifikasi sama Fantech dengan tambahan semacam kayak dua dinding di sekitar switchnya agar lebih stabil serta tahan debu dan juga tahan liquid. Makanya udah waterproof kayak tadi. Selain itu untuk keyboardnya sendiri, dia ngeklaim kalau misalnya punya 30% respon lebih cepat untuk switchnya. Plus dia juga mempunyai ketahanan sampai 70 juta klik. Yang gue sendiri sebenarnya awalnya tuh cukup skeptik, cuma ya mau gimana, mendingan langsung aja kita tes. Dan untuk keyboard yang akan gue review kali ini, sengaja gue pilih yang blue switch. Dengan karakteristik yang tactile dan juga clicky, yang gue sendiri emang cukup suka. Tapi kalau emang kalian lebih prefer yang lebih tenang, tentunya kalian bisa pilih yang brown switch. Nah, sekarang akan gue bahas dari segi performa untuk main gamenya. Pertama, untuk switchnya sendiri emang respon dengan cukup cepat. Gue tes untuk main combo di Dota 2 dan juga untuk main game-game FPS yang membutuhkan tempo agak lebih cepat. Dan sampai sekarang itu masih belum ada masalah. Yang kedua, keyboardnya udah punya anti ghosting atau NKRO. Jadi buat kalian yang mau main combo itu nggak usah takut dan bisa tetap fokus untuk main game yang lagi kalian mainin. Dan yang ketiga, untuk bentuk ergonomisnya, seperti yang gue bilang di awal, kalau misalnya ketika memakai jaket panjang, itu nggak membuat tangan kalian pegel ketika lagi main game. Yang keempat, untuk case-nya sendiri juga berasa crispy banget ketika dipencet. Jadi buat kalian yang main CSGO itu dengan playstyle yang agak strafe, yang kiri ke kanan, itu kalian bisa pakai keyboardnya dengan cukup enak. Overall kalau untuk main game, keyboardnya udah menawarkan pengalaman yang cukup enak menurut gue. Dan untuk klaim 30% lebih cepatnya tadi, jujur aja gue sendiri gak terlalu notice. Jadi gue gak bisa klaim itu bener ataupun enggaknya. Dan sekarang untuk performa multimedia dan juga produktifnya, mungkin akan gue bahas pengalaman gue ketika pakai keyboardnya buat ngedit beberapa video kemarin. Untuk volume wheel-nya, jujur aja gue kadang malah lupa dan juga nggak kepake. Cuma kalau untuk preview-preview, biasanya enak tuh dipakai biar nggak bosen. Tapi yang cukup berguna dan juga sering gue pakai adalah untuk tombol mute-nya tadi. Jadi ketika gue lagi ngedit video ataupun nonton YouTube dan ada yang ngajak ngobrol, itu gampang banget. Jadi tinggal pencet dan juga bisa langsung ke mute videonya. Dan untuk tombol multimedianya kayak next, forward, stop gitu-gitu, jujur aja gue sendiri jarang make dan ujung-ujungnya kayak buat pajangan doang. Cuma ya nggak apa-apa, mending ada tapi nggak dibutuhin daripada dibutuhin tapi nggak ada. Nah tapi di sini jujur aja gue agak kurang suka sama suara dari switchnya, karena menurut gue suara dari switchnya tuh emang agak kasar. Dan buat kalian yang penasaran, mendingan langsung aja kita dengerin. Gimana? Kalau misalnya kalian emang jarang pakai blue switch, mungkin nggak terlalu notice. Tapi kalau misalnya kalian yang udah biasa pakai blue switch, emang kalian bakal berasa kalau suaranya emang agak sedikit kasar. Cuma ya nggak apa-apa, itu emang resiko dari blue switch. Dan untuk tambahan, Fantech udah menyediakan software untuk di keyboardnya. Dimana di dalam software sendiri kalian bisa ngatur kayak profile, makro, dan juga lightning atau RGB.
Pengaturan sendiri untuk makro juga cukup gampang dan pengaturan RGB-nya itu juga banyak banget, sampai 19 pilihan mode RGB. Tapi di sini jujur aja gue jarang banget buka software itu sendiri, karena selain gue jarang banget pakai makro dan juga untuk settingan RGB sendiri, gue lebih prefer kalau misalnya langsung setting dari keyboardnya, jadi nggak usah buka softwarenya. Dan sekarang untuk kesimpulannya, menurut gue Fantech udah memberikan sebuah mechanical keyboard yang cukup nyaman buat dipakai dan juga memberikan performa yang cukup oke. Nah jadi walaupun keyboardnya nggak ada embel-embel gaming, tapi ketika dipakai buat main game ya emang udah cukup enak. Nah gue lebih prefer kayak gini daripada sebuah keyboard dengan embel gaming, tapi ketika dipakai buat main game berasa flat dan biasa aja. Nah sekarang untuk worth it atau enggaknya, menurut gue kalau misalnya tujuan kalian adalah main game dan juga untuk e-sport segala macem, jujur aja menurut gue kurang cocok. Karena menurut gue keyboard ini itu lebih cocok buat kalian yang suka multimedia dengan tambahan bonus untuk main game dan juga segala macam. Tapi kalau buat pemakaian sehari-hari ya, buat ngerjain tugas, ngedit video ataupun segala macem, dengan tambahan kayak gaming-gaming kasual doang, menurut gue keyboardnya udah cukup cocok buat kalian. Tapi balik lagi, itu adalah preferensi masing-masing dan itu adalah pendapat gue. Kalau misalnya kalian ada yang kurang setuju, feel free untuk komen kalau komentar di bawah. Dan kalau misalnya disuruh kasih nilai dari 1 sampai 5, menurut gue keyboardnya mungkin gue kasih solid 4. Oke, mungkin itu aja untuk review yang bisa gue berikan dari keyboardnya Fantech, yaitu adalah Max Pro MK851. Kalau misalkan ada kritik ataupun saran dengan keyboardnya ini ataupun dengan review gue, langsung aja komen di kolom komentar di bawah dan kita bisa ngobrol di sana. Tapi jangan lupa juga nih buat like, share, dan juga subscribe channel Media untuk membantu channel Media maju ke depannya dan memberikan konten-konten yang lebih berkualitas. Gue Laya dan juga Lutfi, sampai jumpa di video lainnya.